Tin, Ustadz Jainal teh geuning ikut. Iya, diminta oleh Umi. Emangnya kenapa? Gak apa-apa. Keluarga saya dulu, Pak, ya. Hah? Sejak kapan Ali punya keluarga? Aduh, Pak, pistolnya, Pak. Wi, nih telepon lo bunyi mulu, lu jawab deh. Ya. Makasih, Mak. Halo, Assalamualaikum. Aduh. Waalaikumsalam. Mbak, Bang Apoy tangkap polisi, Mbak. Ke kantor polisi? Loh, kenapa? Kagak tahu, Mbak. Tolong dong, tolong bicara yang jelas, sebenarnya ada apa ini Mas Apoy, kenapa? Mbak, saya pergi dulu, Mbak, ya. Buang mereka. Aduh, Pak. Aduh, Bang. Aduh, kita mau pulang. Gua ini salah paham. Pak, aduh. Aduh, Ayo, plek, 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 plek. Kenapa, Wi? Ma, Mas Apoy dibawa kantor polisi, Ma. Innalillahi. Padahal Mak udah bilang nih mesti hati-hati. Terus apa katanya? Nggak tahu, Ma, teleponnya keputus. Gimana dong nih? Itu Pak Ang. Mari, Bu. Pak Ang, Tommy gimana? Alhamdulillah udah sadar, Bu. Ibu silakan ke dalam. Di sini. Saya ke dalam ya. Iya, Ustadz silakan. Tommy. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Bang Tommy gimana? Iya, dalam aja, Tommy dalam. Tommy, jadi kalau udah begini harus gimana tuh? Ya, kita harus sabar, Mah. Kamu juga sih, ngapain sih kamu tuh main-main sama orang kayak begituan? Namanya juga musibah, Mah. Bantu doa aja, Mah. Semoga setelah ini semua kita dapat kemudahan. Amin. Maafin Tommy ya. Ya udah, kamu sekarang istirahat lagi. Ayo. Iya, Mah. Udah. Ada. Hati-hati. Sudah makan, Pak Ang? Sudah makan? Udah, Ustadz. Ah. Sudah azan asar ini ya? Iya. Saya izin sholat asar dulu ya. Silakan, Ustadz. Silakan. Saya sedia, Ustadz. Ya. Assalamualaikum. Bang Fang. Iya, Lulu. Toiletnya di mana? Oh, toiletnya lurus aja ke sana, terus belok kanan. Oh, yaudah. Tin, aku ke toilet dulu ya. Lulu, mau dianterin? Nggak usah, nggak apa-apa. Iya. Fatin, Ustadz Jainal teh geuning ikut. Iya, diminta oleh Umi. Emangnya kenapa? Gak apa-apa. Ayo masuk. Ayo masuk. Ayo. Pak, ini apa jadi penjara mulu gue? Bapak beta, bapak beta. Ya elah, dulu penjara, sekarang penjara lagi. Cacing tanah. Waduh. Wah, iya gua kenal lo. Kenapa lo nyemplung juga lo? Hah? Lu nyium bau curut gak sih sini? Bau banget, Bau curut gak sih? Bau. Emang lu pikir gua gak kenalin lo? Lu penadah bau waktu itu kan lu? Iya, betul bang. Yang jelek kan waktu itu? Udah tobat belum lu? Udah lama kita nggak ketemu nih, tobat belum? Lu kagak berkah lu? Lo ngomong jangan sekate-kate, tangan lo jangan sepegang-pegangnya, kaki lo jangan setindak-tindak. Itu gua hajar lo mulut lo ya. Gila, gua diginiin. Lu mau gua gulung lu? Gua gulung. Gua jadi. Jangan emosi kagak bos. Aduh. Gue yang kencing banget. Lepasin aja, lepasin, lepasin. Gue pengen tahu sejauh mana dia. Lepasin, lepasin. Bener. Apa? Lo nindak selangkah lagi, kaki lo nggak nindak tanah nih. Hei, kalian jangan pada ribut. Jangan pada berisik. Diam. Kita mau ngejar beneran bang. Gua capek sama lu. Lu gua sumpahin jadi imam masjid lu. Ogah! Ngapain? Gue mau jadi diri gue sendiri. Imam masjid, nah aja gue kagak apa. Tahan emosi kagak bos. Tahan. Apa? Tahan, tahan. Aduh, tahan. Aduh. Fatin, saya boleh ngomong jujur sama Fatin? Iya, silahkan. Fatin, saya teh sampai sekarang masih tetap berharap kalau saya adalah jawaban dari istikharah kamu, Fatin. Iya, tapi kalau misalnya memang ada pilihan lain, semoga sih nggak ada. Ya, Fatin ya. Ustaz? Ayo, Ustaz. Iya, silakan, silakan. Lulu, toiletnya udah ketemu? Udah, Bang. Alhamdulillah. Ini sepertinya Fatin dan Lulu udah harus kembali ke pesantren. Iya, San. Kita izin dulu. Bang Tommy, kita pamit dulu ya. Mudah-mudahan Bang Tommy cepat sembuh. Amin. Makasih ya, Dok. Perbanyak istighfar, Mas Tommy. Mudah-mudahan sakitnya Mas Tommy ini bisa menggugurkan dosa dan mengangkat derajat Mas Tommy. Amin. Kasih, Ustaz. Cepat sembuh, Mas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya, Ustaz. Bentar, antar ke dulu ya. Nanti saya balik lagi. Tenang, Wet. Aduh, mah sakit. Ada keperluan apa? Anda bertiga datang ke rumah ini. Jadi gini Pak, saya punya teman karib Pak, digebugin sama yang punya rumah itu. Maksud saya datang ke rumah itu untuk meminta pertanggungjawaban. Ngapa teman saya digebugin? Ngapa? Siapa yang jadi korban dan siapa pelaku? Jadi begini Pak, beta punya kakak bos, punya teman namanya... Kalau ngomong yang benar. Ngomong kakak bos, Ngomong. Iya Pak, Bang Ape nggak salah, kita berdua juga nggak salah Pak. Betul Bapak, beta jadi saksi. Saya saksi juga Pak. Maksudnya, ada saksi lain selain Anda bertiga ini? Justru itu Pak, yang jadi korban itu bisa jadi saksi. Sekarang di mana teman Anda yang jadi korban itu? Di rumah sakit Pak. Saya bisa bawa ke sini kalau bawa pelukan. Baik. Tidak ada yang angkat, Bos. Jai bagaimana? Tidak juga, Bos. Terus, tim yang mengejar Tommy bagaimana? Sama juga, Bos. Masih tidak aktif teleponnya. Thank you. Kalian mulai membangkang sama saya.